kuri bashemu urazi yuko hariho umugwi umuntu uze umwe mu rubyaro rwa Nowa havuyemo abana batatu. Abana batatu rero, abana batatu hari uwitwa Shemu, hari uwitwa Jafeti, hari n'uwitwa Hamu. Mu Hamu urazi ko Hamu yabonye se ari gusa akacavuza induru ngo urumva ngo heca papa ngo heraho. Shemu na Jafeti baca bahisha ubwambure se, nibo babaye abana b'umugisha, abana b'umugisha. Ariko naho Hamu yavumwe naho Hamu yakuwemwo, Hamu naho yakuyemwo ayo mujya miryango itatu, ukuyemwo abana ba Gahini. Abana ba Gahini bazopfa bakijijwe, naho bokizwa babura amahoro mu mutima. Abana ba Gahini kuko umenye neza ko Gahini yabayeho kandi nabo bariho, kandi Gahini umenye neza yuko mu rubyaro rwa Adamu atarimwo, ntarimwo. Hagaruka urubyaro rwa Seti kuko Abeli ntiyabayeho, Gahini yaciye amwica. Gahini ni umwana w'inzoka ukomoka kuri Shetani. Kuko Shetani yari afise imigabo yo gukuraho urubyaro rw'ubwami kugira ngo rusanzare abe ari waganza isi wenyene, hanyuma abana biwe ari waganza isi. Uhoraho nyene ububasha n'ubushobozi yakunze ibintu byose uko bigomba, ari wagira akagerura, yashumbushije Adamu urubyaro uwitwa Seti. Seti niwe yakomotsemo Aburahamu. Aburahamu akomokamwo Isaka, Ishumayeli, Yakobo, Yesawu. Aho niho hakomotse urubyaro rw'ubwami. Nibo rero babayeho babana n'abana ba Gahini, kandi izo mbuto zaravangavanganye. Nimba rero harabaye intambara n'ubwicanyi mu gihe myaka yose tutari bwabeho, Shetani yereka arakora, kuko Shetani none munsi abandanya akora, yica abana b'abantu, yica abantu